Agent 540! Napalabas, may sabang kay ti babae tinasarakan da Agent 540 iti karayan. Awan pakabigbigan, wenno pakakitaan ti kinasya sino nitoy. Napanagnakan da taga sa bali a lugar ti babae. Gapo iti kawan pa iti nang bigbig nga kin kabagyan at taga San Antonio. Gapo iti dayta. Nagalerto adagos dagiti autoridad. Nadlaw ni Agent 540. Akasla iso ti maysa nga atapan dagiti autoridad a kriminal. Nupay kasta, sana nagpabigbig ni Agent 540. Imbaga nakindi nga damat mapukpukaw a kabagyan na, ket iso ti sapsapulon na. Namam muna ti agnagan iti sali a maysa a recruiter. Gaputa nagdagos met daytoy iti Villa Saludares. Itagagayam, denggen nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapolwan. Agent 540! Arestado ka, Miss Sally. Ha? Police? Apay ako. Anyat pasol ko. Ipatanda. Si kagayam ti Peke recruit. Kabayagan na palpaliwan da ka. Anya? Nagbitod kayo. Saan nakapeke? Awanan ti adaw sao. Sumurot ka kada kami. Sir, amang ano nagbidot kayo, mat. Di ko mataktakan ti pan nakaipag na ti papeles ko nga agabroad. Napasubo akon. Miss, amangan no adda mapasubo ka. No di ka mamati kada kami. Ala, magnakan, Miss Sally. Ma'am Sally, di kwartak, isublim pa ilaan. Miss, bayam, tada kami timakam mo. Agpay nga ebidensya kontra kan kuwana. Di kinulikta na kwartakan ka. Anya? No kayat mo, sumurot ka di presinto. Ala, mapat na yun. Ay na, Jacqueline pagharop. Aday dya a babae ang nagdagos dito ti agdinamag a Peke a recruiter. Pudno nga ta a Peke ni Sally? Adda ka no pa managdag da. Nabayag ka no na palpaliiwan da. Ay, husto di imbalakad kanyak dagiti pulis. Saan ako na basta agtalek ka dagiti umagdagos dito eh. Talaga gayam nga daagdagos a daak sa tao. Wala. Saan ang maliklikan ti kasta, nanamaming? Nga may mabuti nga kon. Iso apelye kon dagiti awatek nga agdagos diti Villa Saludares. Narigatan no may ramraman kami. Agungat lakid diti kapsat ko. Nala. Agan anad kayo nga rod, nana. Sige, tada pa panak. Apay, papanan na nga tamat. Aguray ka. Itaypay anadlaw ko akas lagi makain na ni Leonardo. Papanan na nga ta, takas lagdardaras. Ang mga no delikado mo tay tao. Ikatin niyo ti posas ko. Saan kriminal tapno po sasanda. Ala, dumsag ka. Anya? Apay adum sagak kat saan tayo pa'y anakadanon iti presinto? Nagadula ka ta reklamo mo na yan. Di ewan sa'y. Makamu ka pa lang iti biniktima da ito'y a fake recruiter. Unsa? Apay nga ibabayo dito ni Ma'am Sally. Kunak man no ipanyo iti presinto. Pasat ti proseso ti investigasyon, ti panangidisag may kinkwana dito'y. Ala. Umaykan! Kinakguyudan ta mga no may dugumamag. Sir, di kwarta. Unay kadadanag mo na yan, si kaababay. Sana mapukaw ti kwartam. Agbalin lang amin nga ebidensya kontra iti daytoy. Iso adi mi pa'y mabalin nga isublikan ka. Dimsa agmatlaang ti kliyente ni Sally a recruiter. Saanan a sumurot ka dagiti pulis? Dayjaya ni Sally. Sarasaronwan ni Espio Juan Marodo. Papananda nga ta.
Ibusa ko ito'y pagpalami sa ginatang ko. Surutek ni Vivian. Apay, sinurot na kami. Anyat ko na da ijay kwartang inyawat mo kin ni Sally a recruiter. Apay, adi din sublikan ka. Aramatin da ka nung ebidensya. Kontra ka ni Miss Sally. Kastati ko na da. Ngam, apay nga ngayon di saag da ijay. Jay mutlangin driver ti mobil tinaglugan kat timanawan. Jak nga rod mo no, apay. Nginti ko na dyan ang ibilin iti iditisag ni Ma'am Sally. Kat pasat ka na ti proseso ti investigasyon, ti aramidin da iti papanda ijay. Dagas sakit iti papaspasama ka. Sir? Anya ti panagkunam. May subli ka di pa di kwarta? Diyak mo. Ngam ti saludsod. Kat pudno nga ta apeke day jay a recruiter. Panagkunak saan mat. Iso akay kayat ko na waya-wayaan da. Tayo process na ang dagiti inala na apapeles ko. Talaga ang kayat kong taga-brood. Dita ka! Apay ngingigdak dito eh. Ijay presinto ti rumbang anang itarusan nyo kanyak. Nupot no nga adda pamanagnak yo kontra kanyak. Di kan sumanawa kas lakit din inosente ka. Nagpitig sa dagit ebidensya nga igam kontrakan ka. Anya? Di ka man? Urayan tayo tumay dito eh. Makigtot kan tulakit di. Agpanunod ka langan. Bayat nga dapay gundaway mo. Taiti ka nito nga i-turn over da ka. Awan ton ti maramidam. Tungpal biyag. No di man bitay ti dusam. No sentensyan da ka ni ti korte. Saan? Diyak kaya ti mabalod. Adda pa diyak kaya ti mabitay. No kasta nga rod. Agpanunod ka itan. Dagiti igam nga ebidensya. Makita man? Nala dagiti aladawan kabayatan ti panagawat ko ti kwarta. Manipod ka dagiti rinikrut mo anapeke. Urayam, tawagan mi da, tapno bigbigan da ka. Saan? Di yu awagan dagiti atattao. Anya nga rutim ako namin ha. Saan ataga dito'y dagita? Apay nagdakada kayo dagiti arat-rito. Saan nanaskan nga ibagamin no hapay? Amom daytan. Awagam ni Sir Kanoto. Wen, sir. Angam saan nga tanas say sayaat? No ijayan opisina ti pagsaritaan da iti dayti a recruiter? Wen. Ala, ipanta ni Jay. Aging gayta, awan pa iti pagilasina kweno na itip kanya. No sa dino ti pakasaraka kay Jesap sa pulag, sir. So, planok man ti mapan iti sa bala lugar. Kasayatan da ita. Kaya dawatan mo't lang titulong dagiti otoridad iti lugar apapanam. Wen, sir. Kastalangin taramida. Mabit lang Hello. Ape anas ka ni omadayo. Sakbay asong bata na tawag. Kaslad di na kaya tamang ikaw. Sorry na masapo. Sa kunting may kita. Okay, alright ba? Sakong di makamo. Well, bye. Nagbeat anak isarita. Dispensaram. Ngam, ada appointment ko. Nas ka na mapanak kita ni Jai. Sige lang, sir. Agawit akmaten. Nuan niya man ti resulta ti panagsabsabol mo. Awagan na kami lang no anda problema. Kitaan mi no anya ti maitulong mi, ha? Wan, sir. Umunak nga roden. Rumarakon. Ngam ikagumaak la tatagpaliiw. Ha? Sika? Wen, mabalin ka kadya kasarita. Wen, sobra ka. Agya man na. Anya ka dito ibagam? Kaya't ko amaamuan. No anyan tinapasamak iji natiliw a recruiter.
No anya ti update dagiti pulis ken ka. Dayta nga ro ti problema, sir. Kunada, awagan dak to, inton isublidan kanyag di kwartak. Ngam ni, awan pa'y mat ni awag da. Mano ka di amin di nakasobri a kwarta? Eksakto a 50,000. Ta isumat nga ro ti dinawat ni Ma'am Sally. Talaga na talag kamat iti da jari krotar. Ta naglakat ti panangyawat mo iti kasjagatad. Wan takayat ko nga ro ti makaabroad. Kakaasi kamin. Kati pa nagtrabaho iti abroad, ti amo kapamuspusan. Tapno makalungaw kami matan iti rigat. Ngam, di mo na panunot. Nga amangan no ad-adda ama irarab kayo iti rigat. Ha? Di ka man laka di nakarik na iti panagari pa. Nga amangan no lukwen nakalaang di rekrutar. Ha? Sigod ka din niya mamom? Saan? Italaan na kagtang dito ilimi day ti recruiter. Namadumatan tinapaabroad na. No ngay, tumpuar anape kay gayam dagiti ibagbaga na anapaabroad na. Anya? No ngay, kila at amay padamag, nga adda dagiti nakapan ija abroad, nga mapaawid dan, kaputawan mo't gayam trabaho day tinapananda. Kat maysa, wenno dua kadakwada, ti pinaabroad day ja asali. Ay, makapatayak nga ta iti tao. Namasaan ko mamad Tinasayat, inika follow upan di kwartam. Di mo rayanan tiyawag da. Unsa? Di ka nagdadali ti gundaway, Vivian. Agsigurado ka, kabsat. Sir, apay ngay. Di mo't laro marim ni Sir Kanote iti kwarto nga ayan day di asali. Sigamat. Di ka kadega pura. Napas nagmata, ti saritaan da. Sa bagay, imbestiga rin na iti husto. Katwan. Nadagsa na kaso ti pakaidaroman day tape kay recruiter. Nakas ka sana. Talaga ha? Nadagsan dagiti ebidensyang igam tayo. Talaga akong pirmado nga iso ti wanted a peke a recruiter. Tiyan muna, kahit sana matilid dito sa San Antonio. Kaya medyo nasulinakan da ito yung ili. Agasamat na ya. Manila to San Antonio. Tiyan muna kahit maitarayan ng tilintag. Malas na. Ha? Sir, ang mga delikado ni Sir Kanuto. Agkanabtuog sa amatan iti unag. Siga talaga. Relax ka kadilang. Di ka makibiyang. Tamo ni Sir Ter aramidin na. Kasano, sir? Oh, terribly ka, babae. Manatawan yan, sir. Napilya ka. Hala, ayusan mong tabagim. Di, kasano, sir? Anya di pamayak iti imbagak nga edad ko kadakay. Oh, da, piwan marudo ti makamo. Hala, ayusan mong tabagim. Urayam da piwan marudo, amang itulod ken ka ijay dagus mo. Pangituludan mo ken ka, Miss Romantica. Yatayat tikas na nga awag yung kanya. O sige, sanan. Ituludak ijay sigot apagdagdagosar. Ijay balay ti kabagyan. Di mo kaya tagsubli jay Villa Saludares? Sanan, nakita dak ijay nga inarestar dak. Sa ito, agsubli ang akaslaawan na pasama. Nasaysayat ha? Tapno'y panagnak mo kadakwada ng awan basol mo. Wanan niya. O sige, itulod dak ijayan. Ay na, kunaklanupod no jay bagada ang nagbasulam. Just kidag ijay. Inarestar dak nga awan mo't ebidensya da iti pababasol da kanya. Naimbag ata na mati damatlaan nga awan basol mo. Kapilitan na, daawan mo't pamaneknek na. Peke ang kano? Ha? No ibagak ngay nga iso dati peke. Naglakat ti mangi kalaboso no kayat ko. Kumusta ka, Sally? Ay, si kamot kayam. Kunaklano awan ka dito'y Villa Saludares. Nagkunangawan akong dito eh. Impagarup ko nun alpasan ti bakasyon mo. Jak pa nasarakan ti sapsapulag. Kasta,
Na siya, pumanawak siguro ninton bigan. Huwag gayam. Kumusta di pagpabasol dakin ka? Awan kundi tiliw damat, nga awan ebidensyada. Mangdadadaal da iti reputasyon ti tao. Agaso, pagarupan lakit di dagiti nakakita kanya at talaga kriminala. Lakit di Siyempre, nakapusas ka pa yan nga inruarda dito Idi naristarda ka. Uray adda warrant of arrest nga igamda. Da talagamat nga awan basol ko. Nagbidot damin. Una niya. Imbaglakit din ta sa anak at taga dito Uray ado tinakakita kanyak ana-arestarak. Tadidak mat am-am mo. Okay lang. Awan ka diti planom nga ag-countercharge? Nadagsan mo tinaramid da. Moral damage itibiyang mo dayjay. Kuma, sana balin. Kas iti kinunakon. Awan mat makamam mo kanyak dito Okay lang. Ti uha. Wenno sukog tiro pa na. Umarngi itiro pa tinaitad kanyak aritrato. Sa balila ti buok na, takulot. Oh. Nakitaan na. Kas kalak kumit kita nga agaram. Kwa? Nagpintas ka ngamin, Sally. Oh, talaga? Napintasa? Apay akirlat anapalubusan wenno nawayawayaan ni Sally. Gagayam di uliway na denggan, tituloy ti serye tayo italawas, iti drama tayo napaulwan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.